Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke wenze ulungeleke laphana-ke ungixhase ucindezeleke ibhathini subscribe nje, akubizi imali kumahhala nje awukhiphi nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizokulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Ukuze ungaphuthi lezi ndaba ongenza njengamanje ukuthi-ke ucindezeleke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba kulethele lona-ke namhlanje-ke laphana-ke sekuvele-ke omunye usisiye laphana-ke eveza-ke into-ke enhle-ke laphana-ke edinga ukunconywa-ke siyenziwe-ke i-MK-ke laphana-ke umphakathi-ke wakoNtuzuma-ke lapha. Kodwa-ke angifuni-ke mina-ke ukuthi-ke okuningi-ke owawuzwa ngaphela nje nje ngidlala-ke ividiyo yakhe lo sisi-ke uzizwele wena ukuthi-ke uthini-ke. Mina-ke sengicela phela masuzwile-ke le video le ungene kuma-comment section-ke futhi uvo lakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke mase ucinza nebhathini nje subscribe nje akubizi imali kumahhala nje awukhiphi nesenti-ke leli-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngiy'faka kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Nayo-ke le video-ke awuyithokozele. Sanibonani, lalelani-ke nginixoxeleke. I'm sure abantu bafuna ukwazi ukuthi i-MK yathula manje kwenzakalani nani nani. Hayi bafethu, ngithi nginitshele nje ukuthi i-MK ibhizi kwi-ground. Izama ukukhombisa ukuthi this was not about indaba yamavoti. Lalelani nginixoxele. La eNtuzuma uMashi what 40-45 bani lana-ke kwenziswa ama-license amahhala, and-ke sebeqale lo process leyo already iy'ngane sezinama-learners already, then sesilinde ukuthi ziye kuma-license, right-ke program yama-license leyo. Lalela mese kuseni laphana ubone bebhulile omama baku-MK noma osisi baku-MK bayapheka ekuseni, bayapheka. Iyangididisa iyangididisa lento. Bayapheka ekuseni amapharishi bapheka, benza amatiye, benza ukudla, benzela umphakathi. Lalela lento ayingayona indaba yevoti, lento ayingahlangene namavoti. Sasifuna ukubuyisela abantu abamnyama esithunzini sabo. Lalela-ke ama-programs ahlukahlukene. Ade ngibona nje egruphini enye ifakwayo iprogram yama-caregiver. Sibhizi, lalela i-MK ibhizi. Lana kuney'nkontraki ezayingena ngomtakabani kubone sekusebenza abantu abangabona ngisho abasendaweni yathi nje i-MK stop it right there. Mengingena i-contract i-MK i-attend lo ukuthi ifike ngomboa bakagoga sihlangana nalonto thina into esendaweni yethu sonke ifika, sifanele ukuthi siyazi ukuthi ifike ngobani, and-ke asibadinga abantu bangaphandle abazosebenza, kuzosebenza i-youth yala. Yangizwa ukuthi ngithini, okuwukuthi-ke thina nje iy'ngane-ke nje zaka-MK zibhizi ziyaphithizela zinama-payslip iy'ngane. Wonke la ma-contractor afika la singazi ukuthi afika ngobani, siyawalandelela mese sitholile ukuthi afika ngobani, mese sithi theta-ke sinabantu bethu abakufanele baqashwe. Umuntu uqashwa ewadini yakhe, umuntu uqashwa ngakubo. Ngeke nisithathele abantu esingabazi nizothi nizosebenza ngakithi ibintsha la ibhuqabhuqwa indlala ingasebenzi. Lalela yaze ngayithanda MK, yengaze ngayithanda MK bafethu uqhubekani futhi nginesho ukuthi lento ayikho la kulama ward uMashi noNtuzuma, everywhere yonke lento lo. Mekuthi khona ngakobi kanjalo bafethu akubhukule, lento ayingekho ngamavoti, okukubuyisela umhlaba nomnotho ukuthi ube right uqhubeke phambili. Ngiyabonga ama-MK.